Есышықәса Гәымсҭатәи ацҳаҿы ишьақәыргылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рмемориалтә ӷәқәа ирыцлоит. Шәҩыла аԥсуа ҵеицәа ршьала икәабаны иаҳзааргаз аиааира шаҟа гәалашәареи хҭыси адҳәалоузеи! Иахьа иҳамоу аҭынчраз иқәԥоз аҵеицәа зегьы ирмоуит аҭагылазаашьа ари амш аԥыларазы. Убарҭ дыруаӡәкуп зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡаз Русланбеи Кәыҵниа. Зыӡбахә ҳамоу аибашьҩы иԥсҭазаара далҵит марттәи ажәылараан, аха ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Русланбеи Кәыҵниа диит Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭан. Иаб Артиом Кәыҵниеи иан Ҭамара Зарандиаԥҳаи ирааӡеит хҩык аԥҳацәеи ҩыџьа аԥацәеи. Насыԥ змоу ҭаацәаран. Русланбеи абжьаратә ҵара даналга ашьҭахь, қәҿиарала ихиркәшоит Тҟәарчалтәи азанааҭтә техникатә ҵараиурҭа, амҿлых аргылаҩ изанааҭ ала. Иара уамашәа изааигәан иалихыз азанааҭ, аҩны маҭәахәқәа еибиҭон, быцала ишышны аԥацхақәа иргылон. Иара 29 шықәса ихыҵуан убысҟан. Мамоу, ҭаацәара даламлаӡацызт, ҭаацәара салалоит ҳәа аԥацха аҟаҵара даҿын, аԥацха дшаҿыз аибашьра ҟалеит, акамеҭ ҳасины иҟалоз акәын. Адгылара абри ахәыҷ лоуп иҟазҵа, абри саҳәшьеиԥҳа лоуп, сара уи иҟасҵоит ҳәагьы саламгаӡеит. Иҵегь ахшара сымоуп, сыҷкәын дыҟоуп. Сыӡӷабцәа хҩык ыҟоуп, амоҭацәа 13-ҩык сымоуп, 16-ҩык аправнучкацәа сымоуп, анцәа ишиҳәара сыҟоуп, аха иара изоуп сгәы зҭаҷаҷо. Иахьа ҳаззеизаз аҷкәын Кәыҵниа Руслан ҳара ҭаацәала ҳаибааӡахьан. Ҳшыхәыҷқәаз ҳазегь ҳаибааӡахьан, убыс аԥсҭазаара ҟалеит. Иара даара дласын, инапы ахьаԥсӡон ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Иқәрагьы наӡамкәан убри аҟара 28 шихыҵуаз, иара инапала аԥацхақәа иргылон. Сара сашҭаҿгьы аԥацха дыргылеит, Баграт Кәыҵниеи иареи ирылахәызгьы сашьеиҳаб уи аибашьра аамышьҭахь Гал дҭахеит. Амемориалтә ӷәы аартраан еизаз Русланбеи ицеибашьуаз иҩызцәеи иҭынхацәеи иазгәарҭон иара уамашәа аԥхарра шицыз, иламыс шыцқьаз, иԥсадгьыл гәыкала бзиа ишибоз, уи дшахӡыӡаауаз. Аҭаацәа ԥшын, аҭаацәара далалоит ҳәа, аҭаца аагарашәа рышҭа иқәыҩуеит ҳәа, аха. Аибашьра ианалагоз 17 шықәса схыҵуан. Аҽны, ишналагаз аҽны иаразнак сашьа дцеит аибашьра. Агәыла-азла нас зегьы иаразнак иаҿагылеит, Красный мост ҳәа иахьашьҭоу иҟан. Сара сцар имуӡеит. Уара аҩны уҟазароуп. Ажәыларақәа дрылахәын зегьы. Иара мартаз дыхәны дышьҭан, аха ажәылара ҟалоит ҳәа аниаҳа, даанымгылаӡеит, дцеит. Русланбеи Кәыҵниа далалоит Аладатәи Ешыра ахԥатәи абаталион. Дызлаз агәыԥ напхгара аиҭон Зураб Қәҭелиа. Русланбеи дрылахәын Гәымсҭатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Изныкымкәа аибашьра адәаҿы дхәын, аха ихәрақәа аӷьаха рымҭакәан лассы иҩызцәа рахь дхынҳәуан. Русланбеи Уфа арра маҵзура қәҿиарала ихиркәшахьан. Ицеибашьуаз ражәақәа рыла, уаҟа ииҵаз ибзиан аибашьра адәаҿы иааирԥшуан. Ирацәан ҳаргьы иҿаҳҵааз ҳәа азгәарҭон дара. Аибашьра анцоз, Русланбеи ҩынтәҟа аҩныҟа дааит, имаҭәақәа иԥсахырц, аха игәы ҭынчмызт. Дышгылаз ҿаҵақәак нылбааданы, иҽааԥсахны, лассы сҩызцәа рыцҳауп, срыхьӡап ҳәа дыццакны ашҭа дынҭыҵуан. Марттәи ажәылара аламҭалаз Русланбеи ахәышәтәырҭаҿы дыҟан. Ажәылара ҟалоит ҳәа аниаҳа, ишьапы ахьаа ӷәӷәа шамазгьы, ахәышәтәырҭа дҭыҵны иҩызцәа дрыцымцар имуит. Издыруадаз усҟан ари ажәылара иара изы ишҵыхәтәантәихоз. Март 16 рзы ҳаны аибашьра ҳазлахәыз ажәылара х-гәыԥкны Гәымсҭа ҳарна ҳцеит. Актәи агәыԥ уи Цыгәба Сандра игәыԥ акәын, аҩбатәи агәыԥ Зыхәба Валери игәыԥ, Кәтелиа Зураб игәыԥ ахԥатәи агәыԥ, еиҳабыс иҳацыз Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа иакәын. Ажәылара ҳаниас аӡы убыс ҭагылазаашьа ҟалеит, Цыгәба Сандра игәыԥ иманы абри амандарин аҭра аплантациа убрахь, убри аганахьала идәықәлеит. Лыхәба Валери игруппа уигьы убри иамариашаны убри аганахь. Ҳара ҳгәыԥ иаҳагьы хәыҷык иманшәалан аҭагылазаашьа ҟалеит, абри аҩнқәа ахьгылаз ирымариашаны убыс ҳдәықәло. Аԥхьа абри аӡаҿы ҳахьлеиз, ҩ-ӡыкны ииасуан. Ӡык ҳаниас, даара аӷа ирхәҭақәа рызегьы иаҳҿахысуа убыс ҳазегь ҳашьҭаларатә убыс иҟалеит аҭагылазаашьа. Нас ианымеихсыӷь убри ахысра, ҳазегь ҳҩагылан, ура-зуро ахысра ҳалаго дара рыхь ҳҿынаҳхеит. Џьара ганк рҽаҭанҳаурышьҭуоу, мамзар иҩны ицо сыздыруам, убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, ҳара ҳгәыԥ, вот, Зураб Кәтелиа игәыԥ, аҩнқәа ҳрывсны акыр ҳнеит абри астанциа, анхамҩатә станциа аганаҿынӡа убра ҳнеиратә иаалеит. Убра Лхаа ргруппа «Ураган», уаанӡа аԥышәа рацәаны иӷәӷәаны измаз Гагра агараҿыгьы убырҭгьы убра иҟан. Ахысбыжьқәа рацәаны игон, уа еилаҳкааит ҳашьҭахь хтны ишаҟам адзотқәа рҿы. Ҳаныгьежьы, адзотқәа рызегьы ақырҭцәа рыла иҭәны иҟан. Убра аибашьра ӷәӷәа ҟалеит, убра 15-ҩык аҟара Виталик Смыр ҵас иҳаиҭеит, «Урагани» ҳареи ҳаилахәны 20-ҩык рҿынӡа ашьҭахьтәи ахәҭақәа шәрыцқьа, агьежьра ҳақәшәозар. Убра ҳахьеибашьуаз убас иҟалеит, адзот дук ыҟан, убри ҳнанашьҭуамызт. Иара убра дҳәазаны днеины агранат ҭажьны убри аӡот ԥижәеит. Убри аамҭазы иаргьы ахы иқәшәеит, аӷа ихы дҭахоит. Марттәи ажәылараҿы илиршаз аиааира агаразыҳәан убри хәда дуны иахьа ишьҭоуп. Ҩымзи аамши Русланбеи Кәыҵниа иԥсыбаҩ Гәымсҭа нырцә аҟәараҿы иаанханы иҟан. Анаҩс, лаҵарамза 21 азы аӷәеиҭ шьаԥала дҭаҵаны, иԥсыбаҩ Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь инаган. Дызлардыразгьы имаҭәақәа рыла ауп. Ҩымзи аамши абра аҟәара дақәыршәаны ансыҷкәын. Ашьҭахь дсызнаргеит, аха уи мартәи ажәылараан дынҭахеит. Ицәгьоуп ан лзын, аха иҟоуҵо аибашьра еибашьроуп. Уи сара сзы мацара иҟамлеит, зегьы рзы иҟалаз ауп, аха даара имчуп, даара ихьанҭоуп, ажәра анааилак, уара узын еиҳа есааира еиҳа иулсуеит. Аибашьҩы имемориалтә ӷәы аалыртит иаҳәшьа Магнета Кәыҵниаԥҳа. Уи аартра алыршахеит иаҳәшьа Саида Џьелиа лыбзоурала. Аусмҩаԥгатә иалахәыз аветеранцәа иазгәарҭон, еиҵагылоу абиԥарақәа ҭынч инхарц, зықьҩыла аҵеицәа рхы шақәырҵаз. Зыхьӡ ҳәам ҳашьцәа иҭахаз рацәоуп. Иахьа уажәраанӡа 30 шықәса арҭ рҩызцәа аҷкәынцәа рыхьӡ ашәҟәқәа ирнызар акәын. Ари аҷкәын, уи Западный фронт ҳәа изышьҭоу уахьтәи аган даан, сара Восточный ахь саан, ус ҳзеибадырӡомызт, аха ирацәаны исаҳахьеит иӡбахә, ӷәӷәаны аџьабаа шибаз, зегьы иреиӷьыз иԥсҭазаара ақәиҵеит, аԥсадгьыл иахьа абра абас ицқьаӡа ажәҩан ҟаларц азы. Ари мацара иакәӡам, ирацәаҩуп аҷкәынцәа иҭҵаатәу, зыхьӡ ҳәатәу. Нас ауаа шьҭа 30 шықәса хәыҷык аамҭа ӷәӷәаны ицахьазар акәхап, аха ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы, аветеранцәа, ҳара ҳашьцәа ҳгәалашәоит, ииашаны аԥсадгьыл зыхьчоз, гәыкала. Абри Гәымсҭа, абарҭ рхаҿсахьа уанахәаԥшуа, сара ирнызбаалоит ҳбираҟ еиԥш абра иԥшӡаны ихааны, аҿар зҿаԥшыша абра афырхацәа ҭахеит. Рыхьӡ камшәааит. Иахьа Аацы ақыҭан Русланбеи ихәыҷра шықәсқәа ахьихигаз иаб иџьынџьаҿ дыҟоуп уи иашьа Аслан Кәыҵниа. Русланбеи Кәыҵниа иҭаацәа, иаҳәшьцәеи иашьеи ҵеила еиҵаҩҩы Анцәа ишиҳәара иҟоуп, аха дрыгуп Русланбеи Кәыҵниа, Аԥсны афырхаҵа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.